Witam tym razem z centrum dowodzenia. Tutaj wrzucam te filmiki wszystkie. Dzisiaj nie w plenerze, tylko wewnątrz. Chciałbym powiedzieć troszeczkę o szkoleniach, bo serwak to są szkolenia i ludzie, którzy szkolą, którzy edukują. Masz w zakładce szkolenia różnego rodzaju webinary zapisane, po pierwsze. Po drugie, możesz zapisać się na szkolenie face to face, że tak powiem, czyli twarzą w twarz, na żywo, i tam najwięcej dowiesz się o narzędziach serwaka. Są szkolenia jeszcze takie dla liderów. Jeżeli zostałbyś liderem przez przypadek, albo i nie. W tych szkoleniach jest bardzo dużo merytorycznej wiedzy i jest wszystko w pigułce. Możesz to przeglądać, oglądać, sprawdzać sobie na komputerze swoim, w zaciszu swojego domu. No i te szkolenia prowadzą ludzie, którzy przebyli już pewną drogę w serwaku, którzy już zaczęli coś robić, którzy mają doświadczenie, niektórzy nawet wieloletnie doświadczenie, i możesz się od nich uczyć. Dlatego zapraszam do tych zakładek, zapraszam do wypróbowania 14-dniowego testowego konta. Linki masz albo powyżej,